raan ŋuɔ̱th ni rɛy mucä. Mi ci raan muc kɛ mi la jek mɔ. Ti pay kɔn kuer kä wi̱i̱ kɔn ɣöö ci gaat man kɔn a moc rɛy mucä diɛn ŋu mi ci tuɔɔk. Kä rɛy mucä dan bä ŋu mi tuɔɔk nɔ. So the reason bi kɔn bɔk ti ti bi kɔn kan kɛ kä bi kɔn ran pal piny ni lin ko dee kɛn kɔn bä kɛn ni bä ni. Can mɛ pal mɛ tɔt. Ci lɔ tɛth kuäär Yecu Kritho kɛ cɛ cɔl kɔrɛ mɛ dan ni bi nyɔk kɛ. Ŋa jɛ gua̱di̱n tɛn lɔŋ kɛ wä di bɛ di lat dun wä ji̱n ni jiɛ dɛrɛ kul kɛ wɛr gua̱di̱n kɛ cu dee cu ni nɔm ni diɛn. Kɛ tɔr la jɔr kɛ cu na wi̱i̱ kɛ wä jɛ wä cɛn gɔaa. Ji̱ puɔ̱ny cu rɛ jaak gua̱a̱r ni nɛn tɔrɔ kɛ cua cu ni nɔm ni. Ni mɛ ŋa jɛ ni ciaŋ ni wä mi tɔrɔ di ni am nath. Ba bi lat kɛ jiɛt mi dan ni ni wä ɛn tɛn ŋa jɛ pap ni am Christian. Tini kɛ lɛ diaal bi ti liŋ kɛ wä bi ruany bi tuɔɔk ti ki lat ti gua̱di̱n. Bikɛ jaw lɔ diɛn gua̱di̱n. Kä bikɛ tekɛ luɔk bi gua̱di̱n kɛ wä ci kal wä pak kɛ ni lɔŋ ni. Jaŋ ko̱o̱r di gua̱di̱n rɔ nyɔk rɔ yin ti ti. Lɔŋ bum di gua̱di̱n cuŋ gaa kɛ mac kɛn buɔ̱m. Kä bä rɔ ni pɛs kɛ bikɛ ni diaal ti bi luɔk. Cɛytan den ni pen ni lat gua̱di̱n cɛ gak kɛn tɛm kɛ tha̱a̱ŋ. Kɛ ni wä buɔ̱m ri kuäär di gua̱di̱n. Ŋa̱c jɛ ŋuɔ̱t ni moc gua̱di̱n kɛ loc wec wec. Bikɛ gɔ̱a̱r piny kɛ bi rɛl wec tɛɛkä. Bikɛ cuɔl kɛ bä rɛy tɛɛkä kä ba kɛ ni ji̱n in a teny kɛ wä ŋɔk kɛ cäŋ bikɛ bä. Kɛ cu ri cu ran ŋa̱c. Amen. Wa, so ɛmɛn bi kɔn ruac thi̱n ɣöö kä tuk cä gɔaa mi nan. Ci kɔn ɛ ŋa̱c i̱ Abraham thilɛ gat. Kɛ kɔr run ji̱n bum man. Di bum man. Jɛn jɛn an in la cuk na. Tuk cik cuk kul jiɛn. Wen a kɔn da. Bia kurɛ. Lɛl lɛ lɔŋ kurɛ mɛ dee mi kɛ pi̱i̱r ma ji̱n. Dee mi kɛ pi̱i̱r ma ji̱n. Ca jiök bi dee rɛl piny. Ci ni pi̱i̱ku bi lip jiɛn ɛ ti gɔw ni ti cɔw ɛ naŋ ni yɛ. Cuɔrɛ kä mi tɔt mɛ gaat ma. Naŋ ni yɛ, naŋ ni yɛ, naŋ ni yɛ, naŋ ni yɛ. Nyuɔrɛ kä mi tɔt. So kɛ kɔrɛ min ci na nyuur. Cɛ wä Sara. Wä di bul juray ni. Känɛ bä thuɔth bi ci buth bä wä mi nak jɛ. Mi jɛ rɔ mi ci buth cɛ nak kä ca juray ca wä bul. Kä ca na moc kɛ cak. Rot wä na mi lim na kam lɛ kɛn jal i̱ nyuur. Mi ni na mi na riɛm ra ina wä gɔ. Cu na yɛ thiec Abraham, ɛn ta̱a̱ raan in tëëkɛ gat ɛn in. Cɛ wee thilɛ ni. Ɔ thilɛ ni. Ta̱a̱ bɛ dap bɛ tap in tëë ni bɛ gat jek ni. Sara kɔ liŋ ruac lat kɛ. Cikɛ dɔŋ kɔ mi kɔn a gɔra mi ci dɔŋ. Jɛ la wee cɛ gat dee dap mal. Mɛ cɛ ca rɔ Sara rɛy kɛ rɔ guɔ̱m ca rɔ jɛ guɔ̱m min cɛ jɔw la liŋ wä lat kɛ wä tiɛ gat ba dap kä bi dam ni puɔ̱ny Sara puɔ̱ny. Cɛ wä. Cɛ tok dɔl kɛ rɛy ni kui̱ mi rɛy jɔ rɛy jɔ. Ciɛ mi di tok dɔl tɛ. I̱ dɔŋ ca liŋ kiɛ ca nɛn. Ba ŋäc jɛ. Min cɛ puɔ̱ny la i̱ tok dɔl ca jiök Sara wä dɔl mɔ. I̱ thar cɔl nɛ kɛ thar ruac kɔn tɛ. Bi ciek mi bi dap kɛ cuɛ Isaac. Ba ku cɔl i̱ Isaac pany ko i̱ tok dɔl. Isaac lor ni tok. Kä Bible. Question. Mi kɛn Abraham. Mi kɛn ɛ gat nyuɔrɛ kɛn ɛ boy kɔn. Dee Isaac dap kiɛ ca rɔ dap. Ni cɛ pak. Ɛn ni cɛ ko̱o̱t lɛt. Ko̱o̱t na mɔc. So zi jiök kɔn dee kɛ thak mɛ dee. Mucni. Bi muc kɔ̱kiɛn bi kɛ muc jɛ. I̱ thil a rɔ kɔn ji̱ bɔ. Jiök ni kɔn canɛ muɔc. Muc kɔn muɔc. Ba kɔn mi puth kɔ̱kiɛn. Ɛmɛ mi ca tia̱a̱k bä dɔ̱ŋ ci i̱ gɛk bä ci dap bä i̱ dap bä rɛɛ. Kɛ thuɔ̱k dara dap. Ruac ni yɛ te yɛn in nyuur ti kɛ thuɔ̱k dara dap. Mi cɛ thuɔ̱k te. Mi wi̱i̱ muɔc i̱ yɔ bi dap run cäŋ ci dap run. Amen. Kɛ kɔr kɔ mi tot mi ni na ku jiɛn ku na jal kɛl kɛ na mandiɛn kɛ na. Ci na rɔ ku thiec dee ruɔp ko na ci na riɛm agɔaa ko dee kɔn ŋäc agɔaa mi jiɛn muɔc ran cia mi. Ala ruac ni ŋa kuël ci kɛ ruac ni kɔn ci ŋuc rɔ lɔŋ mi cia mi bi cia mi cak mi. Kuoth kɛ rɔ cuɔr kɛ thiec cu kɛ lɔ wä kɛ tɛ. Mɛ ku kɔn jalɛ jaŋ Kuoth dan mɔ na bɛ rɛ bi kɔn tëë mɔ kɔn lɛ kɛ Sodom. Kä pay ko lɔcdiɛn tɛthɛ. Go̱o̱r kɛ rɔ bi kɛn information mi ca disclose mi ca go̱o̱r ba lar ba lar. Ci kɛn wä a ca tëë kɛ ja lar yɛ. Abraham. Kɔn bä bä dee ca nɛ jɛ. Ala Sodom kɛnɛ Gomora jɛ kɛn pa̱ny kɛn jiɛk cɛ rɔ dee juak kɛ lɔŋ. Kɛn i̱ jiɛk du lɛn di jiɛk. Kɔn wä nɛ ko̱r ni bi dee wä dee. Cɛ wä kä yi thiec wä kɛ. Ɛn täämɛ ti ri tɔr cɛ wä jɛ ti gɔw lɛ ti gɔw ri di. Ɛn ti yi ni pɔl. Cua wä ŋuan ni diɔk kɛ. Cu proposal i̱ käp ko. Ŋäcɛ daraja an ɛn jiäk ji̱kɛ ɛn daraja an gɔw ji̱kɛ. Cɛ wä mi cɛ ni jɛn tëë jɛ. Ca wä diɔk päl. Cɛ wä kä mi jɛn ni jɛn ŋuan. Ɛ diɔk päl. Ɔ kä mi jɛn dara. Ɛ diɔk päl. Cɛ cu ŋa̱c lɔ. Ja guɔ̱m mi kɛ ni nyiɛkɛ mi wä na ŋuan yɔ bikɛ ni wɛl. Mi wä cɔ nyiɛk in bä thin bikɛ jɛ rɛw cok. Ala wut mi cual ni Abraham mi kɛn kuën dial kɛ mi ya cam a gatdɛ dee lar mi siri baba ni. Ɛ tɛ mi lo̱k rɔ mi duɔr. Ca Ibrahim mi siri mɛ ti dial ca dial kɛ mi ya mi bee kam ca bä lar fu tɛrɛ mi jek. Ɔn wut bi bɔk ala tɛn ca tɛn ca tɛn pɔn di ba kam pɔn. Ɛ jɛn duɔ̱p thuk thuk nyɔak kɛ diɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö jɛn la gui̱ny ley nak gui̱ny lɔcdu. Ji̱n ku move ŋäcɛ jɛ ɣöö wä go̱o̱r. Ŋu bi go̱o̱r. Ba ka̱m kuɔny ba nyuɔth kɛ mut ba ka̱m i̱ ba la̱ri. Ce̱tkɛ mi däman ni Abraham mi la bä na rɛy ŋäthä. Cua la tɛɛ mi dee run dɛl ɛn dee mi tuɔɔk ɣöö wa wi̱c däk cua yi la̱ri. Diɛ wä jɛ kɛ däman lɔt kɛn li̱w. Ŋu kɔn muɔc thuɔ̱k kɛ la wä luk kɛn jɛ kɔn mi kɔn thuk kɛ la kɛn kɔn kuoth kɛ la thuɔ̱k. Mɛn liamɛ ca tɔɔk but cä ben. Liamɛ ca plan mi jɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p rɔ diɛn but cä i̱ jek. Cä i̱ jek i̱ yɛ wä cɛ yɛ wä. Kɛ bi liamɛ bi gak pɛth. Ti ti cikɛ ti tiam. Ɛ kɛn mistake tin la Kuoth ka lɛt kɛ muk kam ina. Cu Puɔl cu wä bɛ ji̱ Korinth. Jiök kɛ ɛn pɛny kun ɛ. Ɛn ji̱ Korinth ɛ. Ɛn cɛ liak lɔŋ nhiam ji̱ Macedonia. Ku ji̱ Macedonia pɛnykiɛn. Kɛ ni di can lɔŋ la wä kɛ ni di thil wä la thil kɛ ŋɔak. But kɛn pɛnykiɛn lɔk lɔk kɛ na. Kɛn cɛ ŋa la ni ci lɔŋ la thil kɛ go̱r. Lɔk kɛ nɔ dɛ kɛ na mɔ. Yɛn pɛnykun kɔŋ a bi yɛn yɛn a moc a ɛn cɛ kɛc kɛc nhiam na guɔ̱m i̱ cäl rɛ gua̱a̱m wä yɛn ɛ gɔ̱r yɛn ɛ moc. Duundɛ wä wee jɔɔc wä ji̱ Macedonia ben la bä kɛn bi bä lo̱r ti dee yɛn ɛ ben naŋ kɛɛl kɛ nɛŋ yɛn Jerusalem. Ku Jerusalem te riɛk cɛ da̱k ci mëë kal an da̱k ɛn ci kɔn lo̱r lɛmɛ. Ɛ jɛn bä puc ɛlɔ̱ŋ bä puc dɛ mɛ yɛn bia puc kɛ ɣöö yɛn pɛnykun. Kɛ yɛn gaat ma ŋa̱th jɛ ɣöö bi yɛn ɛ la̱t ba nuɔ̱n i̱ dɔ̱k ben bä kɛn i̱ cakɛ nyup piny bä puc ɛlɔ̱ŋ ci ɛn tuɔ̱ŋ di puc ɛlɔ̱ŋ bä kɛn kɔn kɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ. Kalam mi kɛn kɔn dee puc a pɛr puɔ̱ny. Kɛ kuay lɛ kɛn kɔn a ɣöö tam ti lɔŋ kɔn cäŋ kɛ buɔl kɛ way bɛ la jɛn rɔɔdɛ. Rɔɔdɛ buɔl kɛ way puɔ̱ny. Palä wä dee kɔn wä ben go̱o̱r kɔn diaal lä dɔw buɔl wä thuk jɛn rɔɔdɛ puɔ̱ny kal. Dee thuk Jɔ̱ɔ̱n banɛ thuk dee thuk. Puɔ̱ny Jɔ̱ɔ̱n banɛ thuk thuk thil ram mi dee go̱o̱r. Dee thuk kɛ mi cɔl duɔ̱p gal wec. Duɔ̱p dee thuk. Dee thuk. Dee buɔl dee dee thuk. Ɛn dee thuk. Ɛn raan dee thuk kɔn. Ɛn puɔ̱ny kal a pal wä lɛl go̱o̱r ni diaal ram kɛ lar jɛ lɔcdɛ kɔrɛ yɛn ni kɛ pal kɔn. Cak na kul yio̱w yɛn ji̱ Korinth ti. Ji̱ Macedonia pɛnykiɛn kɛ can jiäk kä cikɛ muɔc ɛlɔ̱ŋ. Yɛn pɛnykun muɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ŋa̱th yɛ. Thɛlɛthin te kɛ ɣöö ŋa̱th yɛ muɔc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ thuɔ̱k kɛ yɛn i̱ li̱eŋ ŋäth kɛ ɣöö kɛn puɔth ram rɔ kɔn ka naŋ raar la kɔn yur ti ki̱n ti mɛ wä kɔn ka naŋ thɛr ci kɔn 1 million kɔn thol 1 million, 1 million ci kɔn wä jɛ puɔ̱ny kɛ naŋ thɛr. Mëë luɔrɛ yɛ wi̱i̱ yiëëri. Mëë jek i̱ yɛ ala yur i̱ cia wä cɛ ma naŋ thɛr. Kɛ yur ŋuan. 1 million. Ala record wun puɔ̱nydɛ 1 million. Mi cia naŋ. Kä gal mɔni dee cäŋɛ ni am sɔtu cibir cɛ kɛ naŋ. Ala 500 cɛ kɛ naŋ. 500 kɛ rɔɔdiɛn cɛ kɛ naŋ. Ciɛ tɛɛr a proposal ɛn tiak tiak in dee cu lɛl kɛ jɛ. Dee kaŋ jeny dee cu go̱o̱rɛ tuɔm can go̱o̱rɛ ki. Ma̱a̱ col go̱o̱rɛ ki. Ŋak go̱o̱rɛ ki. Ni di jɛn ku dɔk rɔɔdiɛn. Okay. Ca bap ni diaal. Ko luäŋ kɛ go̱o̱r. Gua̱rɛ, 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 gua̱rɛ. Ŋak min ki̱n. Simple. Thok du. Kalɛ tɛ dee cuɔ̱ŋ. Akɛ ni water. Ti bi lan ithin ci ca gɛk ni rɛ kɛ thok la. Ɛ jɛn cu Puɔl gaat man kulɛ jiök ɛ yɛn pa̱nykun ko̱o̱c. Kɔn la kɔn muil ni yali. Ɛ jɛn ɛ kuɛl jiök nan kɛ nhiam yɛn ɛ wanɛ jiök bia ri̱i̱r ɛ dueerikun kɛ ŋui̱ ri̱i̱r ɛ dueerikun bia jɔɔc lɛ ti ca nɛy cia kɛn cäŋ mui̱ ran bä nɔ cɛ bia ŋäc ɛ min thop cɛ thil rɔɔd. But mi kɛn kɛn la ŋi̱n ɛ thil rɔɔd puɔ̱ny ɛ jɛn la tuɔk ɛmɛn ɣöö mi ci kɔn ɛ thop yɔɔ ba wä luaŋ thil cɛ rɔ guɔ̱m pan. Yio̱w mi cakɛ nɛn cakɛ la nɛn. Mɛ thop kɛ mɔ thop kɛ bi piny lɛɛr ɛn kiɛ ŋi̱n ɛ yɛ ci wä. Problem bi nyɔk tuɔk yio̱w i̱ gɔl piny i̱ gɔl piny i̱ gɔl piny. Kɛ ɣöö ŋa̱th yɛ ŋa̱c jɛ ci ran puɔc. Kä ci ran lo̱k piny lɛɛr kɛ ɣöö bɛ ŋa̱c kalamɔ cɛ wä bakɛ liŋ. Nɛmɛ puɔ̱nydɛ ɛ very important things. Rɛy tëëk mi lat mi raan la ci ŋi̱t rɛy tëëk kädu always. Ji̱li ɛ ji̱ ŋa̱th kɛ ram kɛl. Ca na jiök gɔmɛ ɛ däman ɛn Puɔl ɣöö ɛn ŋa̱th kɛ kɛ ji̱ Macedonia ɣöö kɛn yɛn pa̱ny ŋa̱th yɛ bä ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Wi̱c Macedonia wä bɛ nɛ bia muɔc cin kɛ pek ɛ la muc yɛn wä. Däman ni ŋuan rɔ tuɔ̱ŋ ŋäth yɛ. Ɛn ɣöö bia muɔc ɛn tɛɛ kɛ thuɔ̱k. Bia muɔc ɛn tɛɛ. Ɛ cäŋ ni company, cäŋ ni bal, ni ŋuan a bal naŋ tɔ̱. Ŋa̱c jɛ pek mucdun bia thuk tɛɛ. Kɛ jɛ ta̱a̱ mɛnɛ. Kɛ kɔr kɛ mi ci nyuur yɔ. Ŋa̱c jɛ ti bia luk thuɔ̱k ba. So kɛ kɔr. Cua kɔn kulɛ muc example kɛ ɣöö nyam mi cɛ Dorcas ca wee nyam kɛl mi thiaŋ lät bok rɛy tiɛɛkɛ la lät bok jɛ la koc gaat rɛn kɛn mɛn jɔɔn la koc bi̱i̱n. Mi la ka koc bi̱i̱n mɔ cɛ kɛ com mɛn ɣöö cɛ tɛɛ mi ci expire wa mi cop ɣöö la ciek li̱w. Mɛ jɔɔc ɛ li̱w Dorcas kiɛ ti Pisa. Cuanɛ jɛ thiel wä thok Nuɛɛri ni nyam ni thiel. Mi ci Baibul kuɛn piny nɛnɛ ca cɔl Dorcas lur ni thiel wä thok Nuɛɛri. Jɛn mɛ cɛ cop ko̱o̱c cɛ li̱w. Ala ti la lɛrɛ. Wee na kui̱din. Ba kulɛ lili. Ɛ banɛ kun kulɛ lɔ ji̱n mi ku wä li̱w Dorcas jɛn wee na jɛn wee na cua ja̱ŋ ran Peter wee cua li̱w bɛ nyam mɛn guic mi bɛ li̱w wala thuɔk kiɛ thilɛ. Ci dɛ ban mɛn jek ca li̱w wä rɔ ca ŋam ran nhial. Mi nhial ala wä ca kɛn ji̱ Asia mi ca ran naŋ nhial la ca wä lak ca la nhial gɔm mi mi cɛ kööt ba cu waŋ. Bɛ cu jɔɔc i̱ thilɛ gua̱ thilɛ ci na rin kuny kɛ kuny dan mi ta̱a̱ nath ci kɛ ri kuny. Nɛy ri kuny puɔ̱nydɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n rɛy tɔt kɛ gaat Jekɔb kɛ kɔn. Ta̱a̱ nath ci kɛ ri kuny ci kɛ ri bär pay kɛ ri yɛ kuny puɔ̱ny ci kɛ ri kuny. Tëëkɛ ni ri ca kuny na kɛ ni yi na kuny yi tëëkɛ ri tëëkɛ mɛ rɛ kɔn la na la gaat nath. Mɛ ca la nhial ni ci pi̱i̱r jɛ ben. Mɛ cɛ pal, cɛ pal, cɛ pal, cɛ pal kɛ ɣöö guic jɛ mi wee ni wee nyamɛ. Bi ni ti bikɛ lɔ cuc lɔŋ kɛ ɣöö thram ni tëëkɛ lɔ lät kä ŋɔa. Pal ci nyaar rɔ jiec mi ci rɔ jiec cu Baibul lar cu a cu kam ni rin kɔn. Ɛ ti kɛ la kam ni kɛ la cɛ thok la cɛ rɔ jiec ca kam nhial ca jiec cua kam ni na kam. Ŋun mi lɛr Baibul kɔn tɛ. Jiök Baibul kɔn mɔ puɔ̱ny rɛp ti. Ala mi ci mi muci bi jɛny bi wä. Kɛ bi na muci ni ciaŋ cäŋ cɛ rɛl kɛ di gaw mi gaw. Ba luk ben kɛ la na muci ba a cuɔrɛ. A jɛn kɔ plan kɛ wä kɔn mi tɛk. Kɛ wä moc kɛ na. So ti ci ti kɛn tin ca kueŋ piny rɛy buɔ̱ŋ nan diɔk ti pay kɔn kueŋ dɛ. Kä Korinth 2 cio̱k 8, 2 kɛnɛ 1 kɛ 2. Ca kɔn wä kɛ ji̱ Macedonia tekɛ rik bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ mi ŋäc kɔn wä kɔn kä wä kɔn lar riɛk ti kɔkiɛn di ci kɔn rial kä bi kɔn thuk thi̱n. Tëëk rik gɔl bä ti a go̱o̱ri thuk yio̱w riɛk. Tëëk gaat mor i̱ ben bä ti go̱o̱r kɔ̱kiɛn ti go̱o̱r kɛn kɛ riɛk. Ca kɔn wä jiök gua̱a̱ kɛ rikä tekɛ thi̱n ni mäc ji̱ Macedonia bä tekɛ rik bä but cikɛ moc kɛ pɛk lɔcdiɛn. Either yan ji̱ kööc kui̱ yio̱r ni wä na kä la rɛkɛ yio̱r yio̱r kal piny. Jɛ guda i̱ tuɔɔk ni mɔ. Ku tɛk mi dɔ̱diɛn mi gɛy ni dhɔr bi ci cual dak wä still yio̱r yio̱r kal piny. Jɛ la puɔ̱ny nɔ. Tëë mi ca liɛm ni ci kɛ jɛ bä mi ŋot mi ki̱n ni thop bä ŋot bi thop kä yio̱r yio̱r kal piny. Ɛ jɛn tharam mi gul liɛp tëë kɛ ɛ jɛn go̱o̱r go̱o̱r li̱p bi tëk kɛ kɛ bi ŋɔak yɔr piny. Ci kɔn muɔc päl kɛ ɣöö kui̱ mi dee kɔn. Banɛ dhil muɔc cieŋ kui̱ mi dee kɔn. Banɛ muɔc cieŋ mi di̱t mi dee kɔn. Banɛ dhil muɔc ni ciaŋ kɛ ɣöö jɛ lar ca käm kɔn ɛ bi kɔn lat. Ruac mi ci ruac ɛmɛ. Ɛ jɛn dee go̱o̱rɔ bä lat. Number 2. Moc. Wee na tikɛ yɛ. Ɛ bi tikɛ nyɔk. Moc. Jakɛ ran kɛ liakɛ nhiam Kuoth. La puɔ̱ny nhiam Kuoth puɔ̱ny. Jakɛ ji̱ kɛ liakɛ mi jɛ puɔ̱ny nhiam Kuoth. Kui̱ lɛ go̱o̱r mi ca bi liak nhiam Kuoth ba ilɛ nhiam ŋa. Yecu jɛn ni ram ci ruac bɛ lat. Ɛ cɛ bɛ lat, ɛ cɛ bɛ lat. Ca bi liak nhiam, ca bi liak nhiam gua̱a̱r. Ram mi ca liak nhiam gua̱n Kritho. Ɛn mi ba kul bɛ liak nhiam ŋa. Kä kɔn ɛ kɔn kan man Kritho. Moc bä lar kɛ ji̱ mi ca tɛɛr ɛ Kuoth. So canɛ ɣɔn ɛ gɔaa ɣöö canɛ moc. Ba kɔn la tɛm mi a tɛɛ Kuɔth. Canɛ moc kɔ ba kɔn lɛ nhiam Kuoth dan. A Kuoth dan cɛm rɔ tɛɛ bɛ ŋa̱c kɔn thi̱n. Canɛ moc. Ba tin diɛl in duee pal kɛ kui̱l tɛkɛ ba kɛ ja tik nyɔk. Canɛ moc. Banɛ ŋɔk kɔ̱kiɛn tin go̱o̱r kɔn kui̱ tɛkɛ banɛ kɛ jek. Ti̱ti̱ pa̱nykiɛn kɛn go̱o̱r kɛ dee kɔn ŋa̱ kɛ kɛ riet cɛ rial kɛ wä ben la̱t yɛ kɛ bi kɔn mɔŋ yɛn thaak mɔ kɛ cu dee cu kuäär di.